utak? Ubo? Inuubo? Kawawa naman ng baby. Inuubo ka? Uy, kawawa naman. Ba't ka inuubo? Kunwaring ubo yan ah. Hindi naman ubo talaga eh. Ha? Kunwaring ubo? Kunwaring ubo, Ha? Kunwaring ubo lang yan eh. Oh, kawawa naman nauubo siya. Oh. Ubutak! Uy, kawawa naman. Uy, kawawa. Tigilan mo yan. Hindi naman totoong ubo yan eh. Oh. Diba?